Dumelang bagaetsho. Good afternoon. Goeiemiddag. Ausi Bone o tla nthusa gore ke reng ha ke batla go bua ka Sexhosa foo. Ke tsitse Xhosa. Yeah. Ke dirile jaanong nna. Good afternoon, everyone. This afternoon we're having a 2-hour session e tle go simololang gone jaanong jaana go fitlha ka ura ya 4 mo sekologong. Mme ke tsaya sebaka se go lo amogela mo thulaganyong ya rona kgotsa mo programming ya rona ya language awareness week e re bitsang fela jalo re re ke ya beke ya temoso ya puo. Gompieno jaana go metsi a tlholega 14 mme nako ke yone eo e palameng fa godimo re tlile go tshwanela ke gore re di tseye re di gape ka mo kgontseng jalo. Yaanong go tloga fela kwa simologong bagaetsho re na le thulaganyo e tshwanang le e re leng mmogo mo go yone re tlile go tsamaya mmogo go tlogeng jaanong jaana mme ke re ke lo lemosa fela dingwe fela tsa dintlha tsa botlhokwa tse di leng teng se ke tlhokang gore lo di itseng jaaka ke tla tsamaya gompieno ke le motsamaisi wa thulaganyo e le nna ke simololang fa leina la ka ke Kaka Mokakale ke motlhatlheledi mo yunibesithing yone e ya Bokone Bophirima mo legorong le la thuto le mo campuseng yone e ya Potchefstroom. Yaanong fa ba lebelela mo screening sa gago fa godimo fale go na le Q&A yo o raya gore o ka latlhela potso ya gago foo, o ka latlhela tshwaelo ya gago foo, o ka baya sengwe le sengwe se o na batlang go se tlhagisang teng fao. Mme go tla nna le modira ka nna yo mongwe yo o tla tlang a latela yo o tla lebelelang ntlha eo ya dipotso le dikarabo kgotsa ditshwaelo ka mokgwa o ntseng jalo. Mme re ka tla re tshwaragana le tsone fela fa re sena go nna ntse re buisana le baeng ba rona ba re nang le bone ka kwano ba ba ke tla tlogang ke ba itsise fela mo nakwaneng e sa fediseng pelo. Mme re na le baeng ba le bararo ba re tshwaraganeng le bone fa gompieno fa ba re ba biditseng gore ba tle go nna le rona go tla go tshotla mmogo ntlha e re leng mo go yone e buang ka ga go kwala ka puo ya dipuo tsa Seafrika, go kwala gore go kwalwa jang go dikgwetlho ke eng dintlha tse di ntseng jaaka tseo. Jaanong nna le Professor Shole. Professor Shole ke mopenšenara yo tota a sala ntse a simolotse go tloga kwa bogologolong jole jwa e sale a tlhokometse kgang ya puo ya rona ya Setswana gore e seka ya nyelela e seka ya gope. Jaanong re na le prof o teng fao, Professor Shole o mo ke karolo ya member tsa rona tsa panele. Ko ntleng ga ka prof re na le mme Bone Mookapilo. Mme Bone Mookapilo ke motlhatlheledi kwa yunibesithing ya Sol Plaatje, bogologolo ne e bidiwa yunibesithi e ntšha ya Sol Plaatje. Jaanong ke nagana gore ga se tlhole e le yunibesithi e ntšha ka ntleng ya gore go sebakanyana ntse e le gone. Ko ntleng ga mme Bone gape re na le Rre Kabelo Kgatiya. Rre Kabelo Kgatiya ke mokwadi, ke mophasalatsi, ke mošwalapuo, ke modiri yo o dirang kwa mining ko Tlhabane. Jaanong mo a leng teng fale ke motho o belagalela puo thata, o kwala ka puo ya Setswana ebile le dikwalo tsa gagwe tsa tsoge tsa o di kwalile ka yone puo ya Setswana. Mme re biditse fana gore ba tle go nna le rona mo ntlheng e ya gompieno e re ke tsaya sebaka se ke ba reng ke re bagaetsho re a lo amogela. Prof ra go amogela, Rre Kgatiya ra go amogela ga mmogo le Ola Ausi Bone ra amogela bagaetsho, lo amogetswe. Setlhogo sa rona sa thulaganyo ya rona ya gompieno ke ka ga go kwala ka puo ya Setswana kgotsa ka puo ya Sesotho kgotsa ka puo ya isiZulu e le puo e nngwe le nngwe fela ya dipuo tsa rona tsa Seafrika, African languages. Re itemogela mathata a mangwe a mantsi a seng kana ka sepe mo ntlheng eo ya go kwala ka dipuo tseo, mme ga ra ka ra itemogela mathata fela re be re phutha mabogo. Re itemogetse mathata re be re kopa baitsi dikwalo, re be re kopa bakwadi, re kopa batlhatlheledi go tla go nna le rona gore ba tle go re thusa gore ntlha e re ka e
lebelela ra e dira ka mokgwa o ntseng jang re ka e seka-seka ka mokgwa o ntseng jang mo e leng teng fao jaanong re ba romeletse dipotso di le 4 tse e leng gore ke tshepa gore ko ba leng gone ba ntse ba ya ba di lebelela jaanong ba tla go di araba fa re leng teng fa gone jaanong jaana mme yaka ke ne ke tlhalosega ke mongwe fela ke na le Re Kabelo Nosi Re Kabelo Nosi ke motlhatlheledi wa leleme la Sesotho mo University ya rona Bokone Bophirima o le ene o gone mo Potchefstroom mo campuseng ya rona ya Potchefstroom ko ntleng ga Re Nosi re na le gape le Re Karabo Mangwekia Re mmitsa prof ene ke motlhatlheledi le ene mo University ya rona Bokone Bophirima mme le ene re mmogo teng mo campuseng e re leng mo gone ya Potchefstroom mo Tlokwe bagaetsho di tlogile prof fa o leng teng fao ga mmogo le Re Kgatea le mme Mama Okapilo re lurulaganyetse dipotso di le 4 tse re batlang go tlang go di sekasekang mme mo go sekasekeng dipotso tse 4 tse ga rona re tla kopa re name maoto re dule mo fatshe ga re di araba re iketlile re ska ra di araba ka lebelo ka gore re na le sebaka sa ura go tlogeng jaanong jaana re ntse re le mo go arabeng dipotso tseo tota ra go pagologa stage sa dipotso ka 3:25 jaanong ke kopa re phuthulogeng re ka nna mo fatshe e re ga ke tla botsa potso ya re ke sena go e botsa ke be ke bitsa leina la yo ke batlang gore re simolle ka ene a tle a re arabe potso mme ga ke bitsa leina la gago le wena ka bokhutshwanyana fela bo kana wa ipolela gore ko wena mang ka mokgontseng jalo le fa ke setse ke ntse ke lo boletse ka gore ga ke re nako mo motho a ka se itse gore jaanong latela mang bagaetsho re lobiditse fano go tla go ithuna dinta Prof Sole mme Mama Okapilo ga mmogo le Re Kgatea re lobileditse gore re tle go seka-seka gore mathata a re nang lone mo dikwalong tsa rona tsa dipuo tsa rona ke eng a mathata ke rona kgotsa mathata ke bophasalatsi kgotsa mathata ke badirisi ba ba tshwanetse gore ba ka ba dirisa go tswa ntlha ya re e re kopileng gore le go e lebelela potso eo ya ntlha eo e bua ka ga okay ke lebogile thata kgaitsedi yake John potso ya ntlha ke eo ya re bua ka ga di-policy tsa thuto ntlha e ya di-policy tsa thuto e tshwentse thata ka gore ke nagana gore di-policy tsa thuto ke tsone di nang le mathata gore re be re sa kgone go fitlhela mo re batlang go fitlhelang teng jaanong re bua ka di-policy tsa thuto e kgolwane so potso ya rona ke gore di ka etletsa jang kgolo ya dikwalo tsa dipuo tse tsa rona tse mo diyunibesithing tiriso ya tsone phasalatso ya tsone go nna teng ga tsone go gore a jaana a ko re lebeleleng di-policy re bua gore di-policy tse di ka re thusa jang gore re kgone go fitlhelela maitlhomo a rona le maikaelelo a rona ke tle go kopa gore go simolole Prof Sole ga Prof Sole a sena go tshwaela go tle mme Mama Okapilo morago ga mme Mama Okapilo go bo go latela Re Kgatea ka yone tsela e ntseng jalo Prof Sole ke a go bona prof e ka re o fo ke ne ke se ke go biditse ya ko wena yo prof ke a le ke a utlwala wa utlwala prof wa utlwala ke le ka momolo o momolotse mme gone wa utlwala gone o siame yes prof kana ke arabela potso ya policy ya thuto e kgolwane re mo di-policy tsa thuto e kgolwane prof go bua nnete seo sa ntlha ke goreng policy jaaka e tlogileng tse e maitlhomo a yone fa e tlhamiwa
e ne e lebeletse sa ntlha gore dipuo tsotlhe di direlwe di belwe ka baka la gore go ne go na le mogopolo mongwe gantsi fa maAforika a gologa mo makgweng le makoloniale ba na le goreng dipuo tsa rona di ne di ba kgaoganya ka mo go botoka ba swele mo Seesemaneng. Mme mo Aforika Borwa go ne ga lemosega gore selo se se tla re direlang molemo bogolo fa re bua ka democracy ke gore dipuo tsotlhe di belwe. Sa bobedi e be nna gore go a itsege gore dipuo tsa rona la kwa tlase le fa di ne di direlwa jaaka batlhankana ba dipuo tse dingwe mme di sa gologa di sa phuthologa go bo go itsege gore di ne di kotelwa mo mokgweng wa go dirisiwa jaaka mekgwa ya go itlhalosa le go itlhagisa mo bathong mme e le mogabo tsone. Jaanong ke dintlha tse pedi tse ne di mo di-policy tsa Aforika Borwa di neng di sekametse teng. Go bua nnete selo seo se ne se siametse gore dipuo di bo di gola. Sa boraro go goreng go ne ga nna le maitlhomo a totobetseng a goreng Seesemane le Afrikaans di diretswe mme kete go ka sekamelwa ka fo goreng tsa rona le tsone e kete di thusiwe ko moragonyana di ke di lepalepane le tse dingwe ka mafoko a mangwe re na le policy e rotloetsang le go rata kgolo. Jaanong se se diragetseng ke gore jaaka Aforika Borwa na le bogolenyana ba gore a nne le melao e bidiwang melao e gaisang melao e mengwe mme fa go tsena mo tiragatsong go bo go nna le bothata. Ke tla go fa sekao fela goreng mo yone nako e re reng di-policy di pelotshweu mo dipuong tsa rona go na le go ngotlega ga seemo sa thuto ya dipuo tsa rona le botlhami mo dipuong tsa rona le tiriso ya ditlhangwa mo tirisong ya rona go gaisa ka nako le fa go neng go na le puso ya kgatelelo ya apartheid. Jaanong o bo sa itse gore o ka lla wa reng ka gore le rile le ikgolotse mo apartheid le mo makolonialeng. Jaanong ke dilo ke tsa lona ebile le phuthulogile le ka nna la tlhama jaaka le rata. Jaanong le llelang bothata ke tiragatso. Se sengwe ke goreng wa bona ga motho a na sa disediswe ko morago ga o mo reye fela gore monna jaanong nako e tlile ya gore monna o tle ko pele motho o ntse a jala ko tlase ga anang o tshwanelwa ke e seng fela go mo rotloetsa le go mo etletsa. Jaanong diketletso di ko tlase thata. Se sengwe ke goreng mo nakong yone ya gago gologa ga re gologa go na ga nna le batho ba ba neng ba tseela gore ba tshotse matlhale a fetang a ba bangwe mo tsamaisong ya dithuto tsa seAforika ba fetola dilo tse ne dintsi di itshiametse fela mme dilo tseo tsa dira gore batho ba seke ba tlhole ba kgatlhegela dipuo. Selo se sa ntlhante ke gore mo dithutong tse go neng go di siametse go tsweletsa lefatshe dipuo tsa seAforika di ne go tinya tsone ga di tlhokege thata re batla bo mathematics bo eng bo Seesemane jalo gore re tle re kgone go golagana le lefatshe ka bophara. Jaanong go bo go dira gore batho bana le barutabana ba be ba re ra go dirang ka selo se ka gore ebile se tja madi se go teng puo ya seAforika go bo go ya ko tlase ke ka mo go nagannang le kwelo tlase ya baithuti go simolola ko diyunibesithing. Sa bobedi le thuto ya tsone dipuo tse mo dikolong mme le fa e neng e le teng boleng jwa teng bo ne bo ile ko tlase thata. Jaanong so se se ntshwenyang ke gore selo se ke se buang se re se buile mo dingwageng tse pedi tsa ntlha tsa puso e ntšha. Jaanong ga re ka re tlhole re ile motshegare o tlhole bosigo botlhe ka seo se le se
fo go rang gore Batswana ga ba tseye dikgato tsa go sianisa jaaka badiri ba tle ba tsoge fela ba eme phakela ba re puso ba re o re fa madi ao kgotsa o re fa ditshwanelo tse jaanong ga ke itse goreng bothata bo foka ba gore motho a ntse a bona gore motho o mo gatile mo khonseng a ba didimala fela ka ntlha gore ke Motswana kore ntlha ya bofelo e ke buang gore ga go tsewe matsapa gore dilo tse re bonang di koafatsa dipuo tsa rona tse di ba ka nngwe batho ba di tlhakatlhakanyang ba bolelwe ga e le goreng ga ba utlwe ba tlosiwa go fitlha dilo di be di nna mo manong a tsone ga ke itse gore ke feditse o feditse nkgonne o tsere metsotso e le supa e tota re ne re go file yone re go lebogile thata prof e re ke ye ko go mme Mamo Papilo sebaka ke sa gago a go re thuse gore re ka bereka jang di-policy tsa higher education thuto e kgolwane gore di kgone gore kgontsha go tsweletsa maitlhomo a rona mme Mamo Papilo o gona kre ke gone rra ke a leboga ke ge re ke go fe tšhono go tlogeng jana go fitlhelela ka 30 morago ga ura ya bobedi go lebogile nna rra go lebogile nna ke utlwile gore Prof Shole a reng le nna kgang e totobetse e ntse yala yalo gore di-policy tsa rona e ka re ga di segelwe mosako di kwalwa fela mme di sa tsenyeletse le go etleletsa dipuo tsa rona e ka re ne re ka ithuta kana ra kgona go tsaya sengwe jaaka sekao mo university-ing ya KwaZulu Natal ba na le mo policing ya bone ya gore ga moithuti a tsena mo ngwageng wa ntlha baithuti botlhe a ka nna ba dingaka a ka nna ba di-BCom kana ba di-IT botlhe ba tshwanetse go matshwanedi gore go nne le module o ba o dirang gongwe re ka dira sekao ka o bitsa module wa 1.1 gore o dirwe ke botlhe jaanong le rona e ka re mo diyunibesithing tsa rona re ka tlhagisa gore e re di-policy di dirwa go bo go nna le policy eo ya gore a mo setheong sa rona puo ya rona le yone e ke dirwe ke botlhe ba e leng gore ke la ntlha ba tsena mo yunibesithing gore re kgone go gore puo ya rona ya Setswana e ka godisiwa re ka e dibela re ka e bona e gola ka ntlha gore ha re tla mo go kwaleng le ga dibuka a policy e ba gapeletsang gore go dibuka tsewa tse tlabeng di ruta baithuti ba botlhe ba e leng gore ba tla ba dira bo di-IT le bone bo di-BCom le dingaka kana eng mme di kwadilwe ka Setswana se se tlhapileng se e leng gore baithuti ba tla kgona go ikungwela sengwe go tswa mo Setswaneng sa rona gore re kgone go ka bona le go lemoga gore puo ya rona le yone ga e gatakakiwi ya gola ka ntlha gore dilo tse dingwe di kwalwa go kwalwa fa fatshe ela mo di-policing mme ga go tla mo tirisong go di sa tsenngwe mo tirisong go bo go nna le bothata ba gore yaanong go tsenngwe mo tirisong gore a ke re bone gore a puo e ya Setswana e ke kgone gore e tlhagelele ka magetla ya ka dipuo tse dingwe gonne se ja tlhapile se ja kwenyana ya ka re se bitsa gore ke Afrikaans le Sekgowa di tlhageletse bagaetsho di tlhageletse ka magetla rona dipuo tsa rona e santse e kare santse re gataka kwa go na le go gongwe mo re sa kgoneng go ka tsoga re tsitsiboga re tlhagelela ka magetla ya ka Batswana ka ntlha gore go nna le gore go nne boima gore
re tse di kwadilweng yaka di tlhagelela yaka policy e nne tse di tsenngwang mo tirisong e tla irang gore dipuo ya rona e ke kgone go ka tlhagisa tlhogo le yone ya kgona go gola yaka dipuo tse dingwe re bona di gola batho ba teng ba kopana ba tlhakana ba nna ngata e le nngwe rona re na le go na le sengwenyana se e ka reng re na le go gana kana gone go goga maoto yaka profa bua gore re iketlile thata kana mo go gongwe re bua go le gontsi go feta go tsenya mo tirisong yaanong nna ne ke re le ko dikolong e ka re go ka gatelelwa ga tlhagisiwa ga rutiwa bana go rata puo ya Setswana le nne le ba ruta bana ba ba diphatsa ba ba ratang Setswana se ba ba se dibelang ba ba se elang tlhoko gore se gole ka bokgabane ke a leboga re Mokakale ke go lebogile thata kgaitsadi yake re utlwile mahoko a gago sentle ebile re a sekegetse tsebe sentle go utlwala e re ke tlhole gore a re kgate ya go gone re kgate ya ga le gone tlhagang kgonne ke utlwile ka re ne re na le matsapanyana a gago a go nna teng mme a ke boeletsa fela ka bokhutshwarenyana fela se ke se utlwileng profa se bua mo potsong ya rona e re e boditseng ka ga policy ya dipuo tsa thuto e kgolwane profo a re ha motho a saletse ko morago sebaka se se tele thata ebile a tlogetse ko morago sebaka ha o tla o re o mo isa ko pele o se wa moragogela ka gore motho yo o sotlegile o sutlhilwe ke gore o ntse sebaka se se telele a sena le wena o mo tlogetse sebaka se se telele a le ko morago ke ana ha o batla gore a ye ko pele o se wa moragogela o tlelene o tlo mo pepetletsa sentle a tlhalosa fela gore ka mokgwa re leng ka teng re tla nna lona mathata a ntseng jalo mme mama o kapile ene o fetsa gore tlhalosa gore dilo tse dintle di a kotswa a re ko university ya Zululand o fitlhele gore di-module tse tsoke tse di leng fao policy ke gore ha moithuti a tla go ikwadisa di-module tseo e ka nna molao e ka nna social work bodiredi loago gore e ka nna eng go botlhokwa thata gore a tle a dire seruta seo sa isiZulu re kgate ya go gone re kgate yang ke kgona go bona re kgate ya go go rona fa tla sefala mara a ke re ke a mmitsa ga a kgone go tla go tlhagelela ka kwano go siame e tla re ka nako e a tla tlhagelang ka yone re tla boela gape ko potsong eo ya ntlha eo mme ke ne ke batla fela gore re tshware fela ka mokgontseng jalo re utlwe maikutlo a ga profo ka mokgwa a bileng ka teng le dipotso re ne re di be fela ka mokgontseng jalo fa tokofale gore ka nako ya tsone e tlang jang re itse gore re tabogela fela kwa go tsone ka tlhamalalo mme di setse ntse di le teng fao le ha di tla nna le nako ya tsone re na le question and answers fa godimo fa re kopa ka tswetswe ha ona le potso e la khele mo teng gore re ne re ya ka tsone jalo kabelo o teng le ene o di lebeletse gore a ke tla tsena mo go tsone Joan a re go re pege slide sa rona gore re bone gore potso e latelang ya reng go ka nna monate thata ha re ka nna le tsone fao prof ga mmogo le mme Mama Okapile re lemoga gore go na le bokoa jo bongwe jo bo seng kana ka sepe jo boleng mo dipuong kgotsa mo dikwalong tsa dipuo tsa rona gore dikwalo tse di kwadilweng ka dipuo tsa rona mme bokoa jo bo dira gore go nne le tlhaelo ya go itlhamela go gore ha ke bua ka boitlhamedi ha ke bua ka go itlhamela ke bua ka gore go itshimollela e nna gore ga re kgone go nna le boitlhamedi jo bo utlwalang sentle mo dikwalong tsa dipuo tsa rona ha ke dirisa sky o ka fitlhela dipuo tse dintsi dikwalo tse dintsi tse di buisiwang ko dikolong tsa bana ba rona e le tse di fetoletsweng kwa dipuong go tswa kwa dipuong di sele mme ha di fetoletswe go tswa kwa dipuong di sele di tla tlhaga di na le
mokgwa o kgotsa setso seo kgotsa culture eo ya puo ele go tla mo puong ya rona le maina go nna fela ka mokgontseng jalo ga di fetoletswe di fetolela mo dipuong tsa rona o tla fitlhela go dirisitswe bothemba o tla fitlhela go dirisitswe bo maina a mangwe a leng gore tota ga se maina a rona ka kwane ke maina a dipuo tse di ka bang so se ntseng jaaka seo se bontsha tlhaelo mokgwa o bontseng jaana o re ka o efoga jang re ka o rarabolola jang ya bokowa jo ke buang ka jone jo a re gore tsene mo go jone Prof Solo a go re thuse for Prof Solo for gore re ka bereka jang re ka dira jang bokowa jo re ka bo rarabolola ka mokgontseng jang ga rena boitlhamedi mo dikwalong tsa rona tsa dipuo tsa rona dikwalo tsa rona go di lebelela jana wa di utlwa gore ke dikwalo tse di tlhamilweng kgotsa tse di kwadilweng ka puo ya Setswana mara mogopolo e le mogopolo mongwe gongwe go sele yaanong mogopolo o leng mo teng ga puo eo mo teng ga buka eo o latlha mmuisi kgotsa mmadi ka maoto ka ntlheng ya gore o tla bala lekwalo le le kwadilweng ka Setswana mara wa utlwa gore mo teng ga lekwalo le ga bona Setswana mo go lona re thuse mo Prof Prof Sole a Prof Solo sentse le gone Prof Solo sentse le gone ke o kiteng okay all right Prof re tsana mo potsong ya bobedi fao ke ntse ke utlweletse ke credit a go tsena mo go a re simolle fa a re re ga gona gore re ka re Batswana ga se batlhadi ga se baitlhamedi Batswana ke baitlhamedi boitlhamedi bo teng a re lebelele fela go tswa go tshimologong go ise go tle makgwa gore ne re itlhamela dinane re itlhamela maboko jalo le dipina boitlhamedi bo teng jaanong re bua ka ga bokwadi tota bo segompieno mme go na le bothata bo e leng gore a re fa kwa simologong fela fa Setswana se simolola se kwalafadiwa ke bo mmofati jalo ba be ba re fetolela dikwalo di tshwana le bo loeto la ga mokeresete go bo go tla borre moloto ba tlhama jalo go fitlha ka bo monyaise jalo go simolola go kwalwa Setswana go bo go tla bo re ntsime bo modise jalo bo re motlhake jalo go ntse go lekiwa mme so se se tona re go tshimologong eo go ne go kwalwa mme dikwalo di ne di dirisiwa mo dikolong ka mo di dirisega di tswela bakwadi ba tsone maungo mme ba rotloetsega go kwalla pele se se neng se tlhokega ka nako eo mme le jaanong ka se tla tlhokega ke gore go ne go sena bobuisi jwa botlhe go ne go buisiwa fela ko dikolong mme e le ka ntlha ya goreng mmetlelo wa bokwadi kgotsa mmotlolo wa bokwadi o neng o le teng kgotsa malemelo a bokwadi a neng a le go kwalla dikolo sa bobedi e le gore fa o ne o kwala jalo o ne o kotelwa ke maitho a makgowa gore a o kwala tse di siametseng dipuso tsa bone seo se be se dira gore dikwalo di seke tsa phuthologa mo di ka gogelang bagolo teng jaanong go bo go nna gore bokwadi bo ikaegile ka dikolo jaanong go bo go tla nako e e leng goreng go bo go tla mo borre Setshedi le Malope ba neng ba rotloetsa Batswana go ikgatisetsa mme go ikgatisetsa gone go dira gore go nne le bokwadi jo bo farologaneng dikolo e ntse le tsone ba buisi ba rona ba batona go tsenyegile fa go tla yone kgannye ya puso e ntšhwa ga e tsena e neng ya raya batho ya re ga re bolo go bophutha Tswana bo kwa KwaZulu-Natal ba re kgaoganya ka dipuo tse tsa rona di a re kgaoganya bokwadi ba teng le thuto ya Setswana ga di tlhoke go le kalo ebile go ngotlega gore di dirisiwe le mo dikolong go ngotlega ga tsone gore di dirisiwe mo dikolong di tsena tsa ira gore ba phasalatsi ba neng le gore ba ja madi ka dikwalo tsa rona ba ne ba simolola ba timela mme jaanong bokwadi
bo ne bo tlhoka bophasalatsi sa ntlha. Sa bobedi bo ne bo tlhoka badirisi, dikolo di ne di go tlhakatlhakane jaana ke sa tlhole ke itse go diragalang, dikwalo di sa dirisiwe, mme fa o ka tlatsa pitsana mme go sa nna moji ga o ka tlhole o apaya. Fa o ka kwala ga se nna modirisi ga o tlhole o ka rotloetsega go kwala. Ka mafoko a mangwe botlhami bo supilwe ke gore ga gona batho ba re ba kwalelang. Selo se sengwe se ke sa itseng gore se tswa kae, ga re ba buisi maAforika bontsi ga re ba buisi, bogolo nte ke re ba buisi ba dikwalo tsa rona. Ke sone seo se se ntseng matlhagatlhaga a neng a bonala bogolo ka nako tsa ga borre Setshedi le Malope ba simolola le borre Sikwane jalo ba simolola gore ba re phasaletse. Mme morago go ne gatla a kere ante ke tseye batho ba babedi kgotsa ba bararo kgotsa ba bane, go ne go na le mokwadi go terele motho wa gae a simolola go kwala, go na le motho go tika la feleletse jaana a simolola go kwala, go na le bomme ba simolola go kwala morago ga gone ga puso e ntšhwae go molemo mokae a kwala, go molemo mokae a kwala dilo tse dintle tse di tsibosang bagolo ba segompieno, go bo go tla bo Sabata bokae, go bo go tla bo Kgatea le ba bangwe fela ba bantsi. Mme batho bao dikwalo tsa bone ga di dirisiwe mo dikolong sa ntlha. Sa bobedi ga di buisiwe ke batho bophara borre mokae Sabata ba leka gore ba rekise dikwalo tsa bone jalo mo bathong. Borre Kgatea ba na le lesego la gore di dirisegile sengwenyana sa ba rotloetsa gore ba nne ba kwale. Mme go na le dibuka tse dingwe tse o bonang gore di teng mme kare ga di ye go bona phatlha gope. Ke tseela gore go builwe thata re mo ka lena a bua ka maabane ka mokgwa o dikolo di dirisang dikolo ka teng. O utlwele boemeng jwa gore ba tseye padi fela e leng padi kgotsa terama e leng terama kgotsa ngatana maboko e leng be ba re ba tsenya mo bukeng e leng mo ba tsaya padinyana di tsebe di le 20, teramanyana tsebe di le 15, ba tsaya mabokonyana a mabedi ba garaganya mo bukeng e leng mo be ba re ke gone go reela gore ga ba re padi tota ga ba bui ka padi. Jaanong sa ntlha ke goreng batho ba ba kwalileng dipadi ga ba fiwe sebaka sa go ja maungo a bokwadi jwa bone. Sa boraro ke gore sa se sengwe ke gore bana ba dikolo le ba bala seo se go teng ke padinyana mo bukeng eo, mme jaanong ga ba sentse ba lebagane le padi sentle ntle re ga ba tsena ko dibeseng ya ba lapisa ya ba makatsa nna ra bone ga ba re fiwe sa seo se se kana-kana padi ne nna ditsebe di le 20 jalo. Go na le bothata bo wena re Mokakalo le bareetsi fa gore boitlhamedi bo teng. Bo bongwe boitlhamedi ke go bontsha ke bo bontsha gore Motswana eno ntse mo re ga itse go itlhamela a ba kwala bukentle jang ka Seesemane ya ditsebe di le 130 e ntse e le Motswana ebile padi ya teng e bua ka Batswana e le kganye a ka benka e bile ka Setswana. Ke ka baka la gore yo mongwe yo neng yo kwalang ka Sevenda mme mongwe o kwalang ka Sevenda jalo a kwala ke ra wa Movenda o kwalang dikgang tsa Bavenda a di kwala ka Seesemane ke ka baka la gore ga re bua e kweleng mo pa gona mo phasalatsi o ka e tsayang ga gona dikolo tse di ka e tsayang e tlo rotolela matlho ke bangwe ba re o ruta Batswana Bavenda mokgwa o matsho kgotsa babuisi ba Bavenda ba tlo re buke e ke mathata ya ke re bana ba teng ba rutile ka padi ya Netlang e manneng e tsentsweng mo gare ga ngatana e le nngwe. Ga ke itse gore ke ra tse mongwe tse ke di lemogang tse di dirang gore e kete ga re batlhami mme botlhami jwa rona ga bo akolwe. Ke go lebogile thata Prof. Ke lebogile thata dintlha tsa gago di a utlwala sentle thata tota le nna ke dumana le wena fela jaaka Rre Mashika dumana le wena go tokofo Rre Mashika ke dumana le wena Prof. Re tlhaela babuisi
e seng bakwadi tota e seng bokwadi a re mo Bokone Bophirima Publishing House ba sa tswa go phasalatsa dibuka di le 18 mo le botlhanong yo fetang yole e le tsa bakwadi ba bašwa fela yaanong go a bontsha gore bokwadi bone bo gone bothata ke ga di sena go kwalwa di isiwa kae di tlhoka babuisi ga bayo ga go di isiwa ko dikolong jaaka prof o tlhalosa di a mantsiwa gore di amanisiwa ka gore go tla bo go tsewa engnyana mo teng go tsewa engnyana mo teng mo komoteng e kana-kana ya ngatana ya dikgangkhutshwe go tsewanyana go konkonyediwanyana mo teng go bo go dirwanyana fa yana ke dumela le re Mashika ebile tota re ba leboga thata re Mashika ra leboga ka ntlha e ntle e tshwanang le e re dirileng eo ya go pasalatsa mo go kao ga bontsha gore bokwadi bone bo sentsana bo le gone mme ga bokwadi bo le gone jalo a re tshwareleng fela jalo ka gore professor o na tla ka molafalo wa gore go simolotse borre motho wa gae ga tla bo Lesediane ga tla bo Gomole mo kae ga tla bo Sabata bo kae ga tla bo Khatea jaanong go tsana ba bantšha ba re Mashika buang ka bone bao gore bokwadi jone bo gone le go fetola mokgwa wa go kwana go teng ga se go ka go mme mama o ka pilo a gore kgwedi ga ba kgaitse diaki re kgwedi kgaba mama mo ka pilo mme go bona mang ya go kgaitse diaki ke a leboga mo kopano ne ke re na le ka tota re na le bothata ba go buisa ya ka re profo a buile mme le teng mo dingwageng tsa gompieno go simolola ela kwa ha re tsena mo demokrasing bogolosegolo mo matsatsing a gompieno go jewa thata re lemoga e le gore dibuka tse di kwalwang di teng go a kwalwa mme go kwalelwa go ja dibuka tse dingwe ga di fete le mo diatleng tse di siameng tse di tshwantseng gore di lebelele gore a mme ka tota go kwadilwe Setswana se se tlhapileng se se siameng se se buisegang a kelelo ya dintlha e teng maleba ya golagana a puo e dirisitsweng ke yone e siameng a mokwalo o maleba gompieno re itlhela mo dikolong dikwalo tse bana ba di buisang tse dingwe tsa tsone di sa kwalwa sentle re mokakale di sa kwalwa sentle mokwalo mopeleto bogolosegolo mopeleto e le o fosagetseng mme go bolelelwa barutabana gore ba di dirise jalo di ntse jalo le teng se sengwe ke gore barutabana ba bangwe ebile ga ba batle go tsena mo dibukeng tse dišwa tse di bakwadi ba rona ba bašwa ba ba di kwadileng ba ipeile mo dibukeng tsele tsa bogologolo mo diterama tsele tsa kgale tsa bo Sakoma pelo e ja serati bo dintšhontšho tsa lorato ga ba batle go tsena mo dibukeng tse dišwa tse di nang le moko tse di nang le morero o buang ka ditiragalo tsa segompieno tse di leng teng mme go nna le bothata go nne le baithuti ko dikolong bana ga ba na kgatlhego eo ya go buisa ga ba na lerato leo la go buisa dibuka ka ntlha gore mo go itlhela ba buisetswa mo phaposiborutelong mme ba le teng mowa go sena tshusumetso epe ya gore ke eng se se ba gogelang ke eng se se ba bontshang gore go matshwanedi gore bone ba buisetsa ela go tla go kwala tlhatlhobo le ba lebala ba tshwane le bone ba ba ko diyunibesithing ga o bua ka buka ya ga Rre Malope o nkutlwe o bua ka dikgangkhutshwe tse nne tse di tlhagelelang mole ba tla go bolelela gore bone ba dirile kgangkhutshwe e le yo sebodiba jo bo jeleng ngwana mmago mme ga o ba botsa ditiragalo tsa teng go iragalang poloto ya re ga ba kgone go tlhalosetsa
ba lebetse ba setse ba lebetse. Se sengwe ke re yaka prof a buile ga re batho ga re na lerato leo la go buisa, batho ba rona ba na le bothata ba go buisa. Bogolo re tsena mo mafaratlhatlheng ra go bala re buisa dilo tse di sa reageng, tse di senang mosola ope, mme bana le bone bontsi ba bone ba itatlhela teng ko mafaratlhatlheng koo. Ga o ka wa bona ngwana ha re emetse re le ko ngakeng kana re emetse sepalangwa sa botlhe, o bona ba makgowa ba ntsha buka, motho a buisa le e le mogolo. Rona re tlabe re le mo megaleng ya rona ya matheka re lebelela mafaratlhatlha, re tsena ko bo WhatsApp le teng ko di Facebook, re buisa dilo tse di senang mosola ope, tse di sa reageng, tse di sa re bopeng re le setšhaba, tse di senang go re bontsha gore go iragalang, ke eng se se ka re tswelang mosola. Mme bakwadi ba rona ba teng, Rre Mokakale, ke buisitse buka ya ga Rre Kgatie ya Leba Seipone. Barutabana ba rona e ka re ka tota ba ka mo dikolong dibuka tse dišwa tse di buang ka ditiragalo tse dišwa tsa go re tsibosa ka gotlhe go go diragalang, le gore e ka re ba ka dirisa ba tsa dikwalo tse tsa gompieno, ba tlogela go dira dilo tse di diragalang yaka prof a bua gore go tla bo go tsewa manathwana, go tsewa fa go sa tsewe buka e le kompa ka mokgwa e ntseng ka teng. Le teng le se sengwe se ke se lemogileng mo dibukeng, bana ba newa go kwalwa, go ntshiwa gotlhe, go na le poloto, go na le morero, ba nelwa, ba kgaoganyetswa gore ke mphiwa fela. Bana ga ba sa tlhole ba kgona gore ba ye go buisa drama ewa kana padi ewa kana kgangkutswe, ba boe ba tle phaposing, ba tle go sobokanya, ba tle go ntsha ba nelwa, ba ntshe morero, ba ntshe molaetsa, ba ntshe thuto ya khutswe kana padi eo, ba newa sengwe le sengwe se le mo mpaananeng. Ka jalo go nna le matsapa, go nna le mathata a gore ka tota dilo di hetogile. Ke sone se ke reng mo go gongwe go direlelwa gore nna ke itse Rre Kgatie dibuka tsa gage di tla feta, kana ke itse Rre Mokakale ke tla fetisa tsa gagwe. Go a jewa rra, ke a leboga. Ke go lebogile thata Osbone, tota ga ke ka ba ka fokotsa le ha ile sepe fo. Ke dumana le wena thata kgaitsedi ke gore le mo nakong e re le mo go yone ba ga rona ga ba ise ba rotloetse ge thata sentle gore ba kgone go dirisa dikwalo tsa rona. Ke dumana le wena ga o bua ntlha eo ya gore ba basweu o tla ba ntse a tshwere makasininyana, a ntse a tshwere bukanyana, a emetse ka yone fa tokofale. Rona re mo di-gadgetseng, rona re mo megaleng, re tlhasetse mogala, re tshwaragane le one, re mo WhatsApp, re mo social media, re mo kae, dilo tse di tshwana le tseo di fokotsa lerato la go itse go buisa, ka ntlheng ya gore ngwana ga bona mosadi a le mo mogaleng thata, le ene ngwana o tlile go nna mo mogaleng. Jaanong soso ga se re thusilela ka sepe gore ebile se dira gore re nne sekai se se sa siamang mo baneng ba rona. Ke leboga thata mme ngaka Tlhabane fo re baithuti ba Batswana ga ba rate go buisa, bothata jo bo tswa kwa kgatong ya motheo, foundation phase. Mme lefapha la thuto le driver mme lefapha la thuto le rotloetsa baithuti go buisa, ga le rotloetse baithuti go buisa. Jaanong e kete matsapa a na le barutabana ba fela jaaka mme Mamokapile a sa tswa go bua, re thata mo tsapung, motho a ba feletsa itebetse le gore kana o le mo pele ga bana fela go ra gore motho a ka bula tsapo fela nna le yana ka yone jalo. Ane le nna ke dumana le mme ngaka tota gone fo fela jaaka mme Mamokapile le ene a dumana le ene gore o ka re bothata jo bontsi o ka re ka ya kwa lefapheng la thuto ra bua le lefapha la thuto gore le re thuse mokgwa o wa go buisa, gore ga re na kgatlhego ya go buisa.
ga re na keletso ya go buisa yaanong ga re le bagolo re sena keletso ya go buisa bana ba rona ba go nna jang le keletso ya go buisa ga re le barutabana re sena keletso ya go buisa baithuti ba rona barutwana ba rona mo phaposing ba go nayang le keletso ya go buisa gore ke rona ba re tshwanetse gore re ba tsenye mokgwa o wa go buisa jone mme ngaka Tlhabana fo a re tlhoka dipatlisiso mme ke nako ya gore re simolole go ema go lela re tshwanetse gore jaanong re emeng ka dinao re batleng maano a go ka baakanya maemo kgotsa seemo se re leng mo go sone se sa itumediseng seo ke dumana le wena thata mme ngaka mme re tlhoka o ka re ka nna le meno a ka re thusang gore re lome ka gore ga re sa lome ga re kgone go bua ga re kgone go utlwala gotlhelele fela jaanong ntlha tota re tshwanetse gore le ko bagolong ba rona ba lefapha la thuto gore ba re thuse gore re bereke jang ntlha e tshwanang le re mo go ene ke a leboga ba gaetsho mme ntlhanyana eo e re sa tswang go tswa mo go ene eo ya bokoa jwa dikwalo re gapile ka mokgontseng jalo ra kopele gore ke eng gape se sengwe se re ka kopana le sone e re ke kope Johan gore a re pegele dipotso tsa rona foo gore re ye ko potsong e latelang potso e latelang ke ba gaetsho re bua ka ga phasalatso jaanong ke utlwa botlhoko thata ka gore re kgatia o kgaogile ke ene tota ke neng ke ithele ke re ga re tla go tsena mo lebakeng le o tla re thusa thata gore re ka bereka jang ka kgang eo ya bophasalatso eo re bua ka ga go kwalwa go phasaladiwa ga mmogo le go rekwa ga dikwalo tsa rona tsa dipuo tsa rona jaanong ga ke itse gore bothata bo mo kae ke ne ke ithele ke re ka nna le mophasalatsi yo o tshwanang le re kgatia fa mare ke tsapa gore re mashiki o teng o tla re thusa le ene mo ntlheng eo o tla re kwalela fa le gore re ke re tle re bone gore bothata bo mo kae go fa re tshwere dintlha tse tharo ntlha ya ntlha ke go kwalwa ya bobedi ke go phasalatswa ya boraro ke go rekwa tota monona o supa mang fa go ntse jaaka fa go ntse jaana a re ka re di teng tsone di a kwalwa bothata ke gore ga di kgone go phasaladiwa mme ga di sa phasaladiwe bothata ke eng mme tsone di a phasaladiwa ga di kgone go rekwa ga di sa kgone go rekwa bothata ke eng a di a tura a di tlhwatlhwa godimo kgotsa bothata ke eng a bo re tsena mo go ene fo prof Sole fao re utlwe gore re itemogela bothata fo kae fo mo ntlheng eo ya go kwalwa go phasaladiwa ga mmogo le go rekwa ga dibuka tsa rona mo yunibesithing fa re ka be re na le bothata re ra baithuti re ba ra re go prescribe-ilwe buka ya ga kgateya ya dikhutsanyana tsa marikana mme ga o tsena ko library ga e kgone go nna teng ga eyo ga o tsena ko borekisetsong jwa dikwalo ga eyo borre mashiki ke ba le ba re ba phasaleditse dibuka di le 18 mo labotlhano bo fitileng kanamiso ya tsone ya gona ka mo go ntseng yang re mashiki di a go anamisiwa jang di a go fikela a di a kgona go rekiwa ga le gore ga di kgone go anamisiwa bothata ke eng fa le gore ga di kgone go rekwa di a anamisiwa bothata ke eng di a tura kgotsa ke eng prof Sole ga itse ne re amile ntlha ya bobuisi mo fa ne re araba potso e neng e feta jaanong gore go netefatsa gore go a kwadiwa le go netefatsa gore go a phasalatsa go tshwanetse go simolole ka gore fa o kwala o a itse gore o kwallang o kwalla mang o na le bonnete ba gore seo se kwalang se na le mo moisi gore ga o apaya go tla ga go sena moji ga o ka tloa tsa matsapa go apaya ka monte ke simolole fela gape ko morago ko bobuising gore ga di rekiwe ka baka la gore ga gona babuisi ga di phasaladiwe ka baka la gore ga gona badirisi ga di kwadiwe ka baka la goreng ga gona badirisi ga gona baphasalatsi wa e bona gore e tswa ko kae ke gone goreng go tshwanetse ga nna le o e reng ga o apaya e be le moji jaanong ga rena moji mo dikapeing tsa bokwadi ga dio
a re simolole fa wa bona go tloga bogologolo batho ba rona ba ise ba tlwaelane le ditlhaka kgotsa buka dikolo le dikereke fale le fale e ne le tsone tse batho ba tlwaediwang buka teng. Batho ba bantsi ba Batswana ke bua ka Batswana fela ke bua ka ba dipuo tse dingwe ba ne ba simolotse go bona buka ko sekolong ga motho a re bona ke bekile mosimane motshaba ire o raya ko sekolong ga a e reka fela a e reka e bala ka mo nakong e fa re santse re emetse gore re rarabolole bothata jwa babuisi o itse re ne re ka kopa gore dikolo di fe dikwalo tsa rona phatlha di dirisiwe fa di tlhophiwa di dirisiwa baphasalatsi ba tla rotloetsega go nna ba di phasalatsa ga re reye goreng buka nngwe le nngwe e kwadilweng e isiwe ko sekolong moroko o molongwe go na le makgotla a ka thusang dikolo gore dikwalo tse di yang ko di be di siame bogolo thata ka fo mokwalong e seng thata go di kotela gore di bua kaeng ga di bue kaeng seo se na le gore di anyana go le gonnye mme e kete dikolo e ka re santse re emetse gore re siamise ditlhaloganyo tsa Batswana gore di tlwaele go buisa dikolo tsa re nnela badirisi ba dikwalo tsa rona ga ke itse gore dikwalo tse di yang ko dikolong di tlhophiwa ke bomang ga ke itse gore ba di tlhopha jang mme se ke se tlhomamisang ga ba di tlhophe ka mokgwa o re ne re itse dikolo di tlhophelwa dikwalo ka teng mo nakong tsele tsa pele ga puso e ntšha ebile ke a tlhomamisa gore ga di tlhophiwe ke batho ba rulagantsweng ba kgethilweng ba tlhophilweng gore batho ba ke ba tla itseng goreng mosola wa go tlhopha kra mokgwa wa go tlhopha dikwalo ke ofe gongwe ke mokgwa wa jaaka mme na bua fa le gore o tlhopha ya ntsalao jaanong e be nna goreng ya ntsalao e tla ne e sa le kokometse fo ngwaga di nna le somentse le yone fela jaaka o kare batho ba bangwe ga ba kwale jaanong se sengwe fela ke ntse ke gatelela mo goreng ga go ka ga phasaladiwa kgotsa ga kwalwa fa go sena mmuisi ke gore a re retololeng tlhogo ya Motswana wa buisa o buisa dikwalo tsa batho ba bangwe o buisa bogolo dikwalo tsa Seesimane di le meroko di sa moame di sa mo ise gope wa di buisa gore ka gore go maemo go buisa dikwalo tsa Seesimane o ka re Motswana a ka retololwa tlhogo a itse gore ga gona gore buka e ka phasaladiwa fela e sa buisege ba gaetsho le ga e ka nna moroko nyana fa le fa go tshwanetse go nne le mokgwa mongwe wa gore Batswana ba buise o ka re le motho kore mo Afrikanseng o tlhole le motho fela o e sepe o ko tlase a tshotse buka e buisa rona na re go gana kae ke rialo re mo kakana ke a go utlwa prof ke utlwa sello sa gago tota and ke sello se e leng gore go bua dipuo sentle fela se ntsi thata ra se itemogela le rona le mo nakong e fetileng re ntse re lemogile bothata jo bo tshwana le jone prof ke dumana le wena gore dikolo di re thuse lebelo leo batlhatlhobi ba ba tlhatlhobang dikwalo tse di yang kwa dikolong mme Motswana a retolole mogopolo le tlhaloganyo a re ko go Osborn a go re thuse a go re kgwedi ga ba fo kgaitsedake re utlwe gore wena o e bona jang kgang e ya go itlha go ntse go te ga gona babuisi o tla go ntse go te ga gona dibuka kwa library o fitlha go ntse go te ga gona eng o ka re thusa jang mo go ene wena Osborn ke a leboga re Mokakale dibuka tsa rona tsa bakwadi ba Tswana di na le gore e ka re di tlodisiwa matlho ya ka o bua ore ha re tsena ko di-library o itlhela e le gore go tletse dibuka tsa Sekgowa go na le dibuka tsa Seafrikaans o bo re ipotsa gore kante rona bakwadi ba rona ba kae
mme re kgona go lemoga mo segompienong gore re na le bakwadi ba le bantsi ba ba kwalang Setswana se se jegang se se monate, mme bothata ke ela ka gore dibuka tsa rona ga di tlodisiwa matlho, ga di tseelwe matsapa, ga di tlotlomadiwe yaka dikwalo tsa batho ba bangwe ba. Le mo dikolong yaka re bua gore ko dikolong go nna le dikwalo tse tlane sa le di dutse di le teng, di kgethiwa ke batho ba e leng gore ga ba na le morago lepe la dikwalo tsa Setswana kana puo ya Setswana, go kgethiwa fela ene di boelediwa, ga di newe yaka mo nakong tse di fetileng re itse gore gongwe terama kana padi kana kgangkhutshwe e tsaya ngwaga tse 2 tse 3 tse 4 morago ga moo ya fetolwa go newa mokwadi o mongwe tšhono ya gore le ene buka ya gagwe e dirisiwe, e tlhagisiwe, e tlhagelele. E ka re go ka batho ba tshwanetse gore ba newe tšhono ya go kwala le teng, go kwala ga teng go nne le akitse e ka re go ka nna le bao ba e leng gore ba sekaseka dikwalo tsa rona e nne tse di maleba, tse di ka tswelang botlhe mosola, e se bana ba dikolo fela, gonne ke lemogile mo segompienong go na le batho ba le bantsi ba ba kgatlhegelwang kana ba ba nang le kgatlhego ya gore ba buise dibuka tsa rona tsa Setswana, ba di batla, ba di kopa. Yaanong e ka re go ka nna ra nna le dikgaisano dingwe ka morago gore re kgone go ba gogela, ra nna le dikgaisano dingwe tsa gore ga o buisitse dibuka tse kana go tla re ka ira yana o ka wa newa buka e nngwe kana wa newa se kana wa newa se. Le teng dibuka tsa bogologolo e ka re ga re a di latlha, re ka se ka ba re a di latlha ka ntlha gore re kgona go ka itseela sengwe go tswa mo go tsone, mme re neye bakwadi ba segompieno ba ba kwalang ba segompieno tšhono ya gore le bone ba tlhagelele, gonne bontsi ba dikwalo tsa gompieno di bua ka ditiragalo tsa gompieno, di bua ka dilo tse re lebaganeng le tsone mo botshelong. Ka jalo le ba phasalatsi le bone ba ke ba thuse bakwadi, gonne le ba phasalatsi ba e leng gore re a itse gore ba phasalatsi ba ke bone ba ba ka kgonang go ka thusa bakwadi ba rona, ka ntlha gore batho ba bangwe ba kwala ba itekele ba rekise dibuka, mme morokotso o ba o bonang mo go rekiseng dibuka tseo o monnye thata, ga o kana ka mokgwa o motho o kwadileng a ya go kopantsha dibuka tse ga baindiwa, ga iriwa buka di a iriwa di le mmalwa, morokotso o iponelang one ga o kalo-kalo. Kante ga go ka nna le kgolagano ewa ya gore bakwadi ba kopane le ba phasalatsi le teng le thekiso ya teng ya dibuka e kgonagale gore re itse le ha re tsena mo mabenkeleng a rekisang dibuka o itlhela e le gore dibuka tsa rona tsa Setswana ga dio, mme re ntse re na le bakwadi jaaka bone bo Sabata Mokae le bo Rre Kgatie ba le teng le bakwadi ba bangwe, o bo ipotsa gore kante go rileng ka dibuka tsa rona, baphasalatsi ba rona ba kae kana go newa batho ba ba rileng ba e le bone ba ba phasalatsang. And le teng a kitse gongwe ke tlabe ke sa bue sentle Re Mokakale, mme go le gantsi rona batho ba bantsho re na le gore e ka re batla tuelo ga ke tsa buka ya gago ke e phasalatsa, o tshwanetse o gore dilo tsa gago di kgone go ka tsamega di direge sentle. Ke a leboga rra.
Momolola re mo kakalo. Kaka ke momolotse mme momolola kgone ga. ke momolotse a ke a utlwala ke a utlwala iyo go rileng now. wa utlwala rra? ke a utlwala okay ke utlwa prof re ke momolole alright ke a leboga bagaetso re kgonne go tsena mo go ene ntlha eo ya potso ya go kwala go phasalatsa ga mmogo le go rekwa ga dikwalo tsa rona ke go utlwile sentle prof ke go utlwile sentle mme mookapelo yaanong go na le ditshwaelo tse ke di bonang di le teng fa thoko fao tse ke batlang gore ke kopa gore ke di buise gone jaanong jaana mme ngaka Tlhabane fo o ne a tshwaela ka ntlha e prof a neng a bua mo go yone gore go na le bothata mo go phasaladiweng kgotsa mo go tota go phasaladiweng ga dikwalo tsa rona a bua gore no ke di-tendera ke kganya ke ne ke bua ka Sontaga mo moweng fa ke ne ke la ditswe fala gore nna le bothata ba di-tendera bagaetso di-tendera di re tshwarisitse bothata dikwalo ga di isiwa kwa dikolong di isiwa ka tendera e rileng ana ga di kgone go fitlhelwa bonolo mme Dr. Queen for Queen Motsepe o tlhalosa fo wa re nngwe ya dintlha tse di gakatsang mathata a koafalo ya dikwalo tsa rona ke gore re ikaegile thata ka puo ya Seesimane gongwe le gongwe ga re kgone go itirela kgotsa go isimololela di tsa rona ntlha e nngwe ya bobedi ya nngwe re gang ka ene foo ke gore barutabana ba re ba rutang ba re ba katisang mo diyunibesithing tsa rona fa ga se ba ratang puo ya rona ebile ga ba simolola tota le puo ya rona jaanong o ne a botsa yone ntlha e tshwanang le ya gore ke eng go sa nne le policy e reng ga o tsena mo yunibesithing o tla go dira Setswana o bole gore ke tshepa gore mme ngaka Tlhabane o tla ka e arabela eo ya gore go tshwanetse gore baithuti ba be ba pasitse Setswana ka 60% kgotsa ka 70% kwa marematlou gore a tle go se dira fano fa yunibesiting ka gore go tla nna le bothata re tlatla re tsena fa re rute motho Setswana fa gante motho o ga itse le Setswana le ko sebetseng teng ka se itse yaanong ona botsa yone ntlha ya gore ke eng go sa tseng mo molao o tshwanang o wa gore le rona re ga re katisa barutabana e be re katisa barutabana ba re bonang gore ba na le maikaelelo ebile ba na le bokgoni ya go a go ruta Setswana o tla bo le fa o bo ruta motho fa gantokwane ebile ga a le mo maikaelelong a tshwanang ao ke a go leboga Dr. Queen Motsepe mme Molifo a re ke dumelana le mokgwa wa go tsenela dikgaisano tsa go buisa dikwalo tsa Setswana jaaka gone go tlhalosa mme Mookapelo foo ka ntlheng ya gore o dumela gore mokgwa o wa dikgaisano o tla oketsa lerato la go buisa yaanong e re batho ba le mo leratong la go buisa foo e nne gore ke gone mo go kgonagalang gore ba tšheletse kgotsa ba tlhatlose mokgwa o re kabelo kgati ya ena re tlhoka komiti e rulaganeng sentle go tlhophela bana ba rona dikwalo kwa dikolong ke tsapa gore re katea o bua ka kwa dikolong gape re tlhoka le barutabana ba ba katiseditswe Setswana gore ba ke batle ba rute bana ba rona ba Setswana ba yaanong ke tlhaloganya ebile ke dumana le mokgwa o wa gore tota re tlhoka komiti eo mme pele ga ke bua dintlha tse dintsi ka gore nka tla ke feletsa ke jana kofa e re ke kope kgaitsadi ake Joan gore a pege slide 4 re bone potso ya bofelo gore potso ya bofelo e bua ka ga phetsolelo e rile go itemogelwa gore o ka re nna le mathata a dikwalo tsa rona tsa Setswana go bo go nna le mokgwa wa go phetsolela dikwalo tse di leng teng tse di tshwereng setso sa Setswana mme di kwetswe ka leleme la Sekgowa ebe di phetsolelwa di potisediwa ka fa gore so sa go thusa jang prof sa go thusa jang so sa go phetsolelo e re thusa jang prof ke tla go emisa ka quarter past kore le metlhano fela prof jaaka ne ke bua kgatile go a ti Batswana ga ba tlhame ntse Batswana ba le teng ba tlhama jaanong bo fitlhela gore go na le Batswana ba ba tlhamang ka mabaka a rileng ka go dirisa Seesimane kgotsa Sefora kgotsa Sepotokisi a re ba dirisa diko a ke re ante ke tse sekao fela ka Sol Plaatje wa bona padi ya ga Sol Plaatje go tim Nhudi
Plaiki ne le motho yo ratang Setswana thata le Seesemane a di kgona ka bobedi, mme mo go nna o e kwadile ka Seesemane gore e rile fa a e akanya go e kwala o ne a setse a ntse a lemogile gore a bua puo e reng Motswana a ka go latlha ka kgetsi ke gore o ne a na le dikuranta tsa Setswana tse Batswana ba ne ba sa di eme nokeng bokalo, mme gape e be nna gore bangwe ba mo gopotsa gore mona buka e o re reng go e kwala fa o ka e kwala ka Setswana ga e go buisega, mme fa o ka e kwala ka Seesemane e tla phasalela lefatshe lotlhe le. Jaanong wa itse ke gopola ile la ntlha ke e bona buka e ke ne ke le monnye ke a bona dingwaga tse di feta 15 tse di fetileng ke bukwa ka ga yone go Timhudi ke ntse re ya go na le padi ya Setswana go Timhudi ha ke tla go e lebella ha ke tla go kopana le lone e go le ka Seesemane mme e bua ka Batswana e bua ka kganye ya mang rona batho ba ke fa ke re Batswana ke akaretsa le ba Sesotho le ba Sepedi jalo mme e kwadilwe ka Seesemane go feta jaanong jaana buka eo e itsege mo lefatsheng la Seesemane, America, England, Australia, mme mo Afrika e itsewe ke batho ba bantsho ba ba sekametseng ka fa Seesemaneng. Mo dingwageng di le kae tse di fetileng ka re tse 2 tse fetileng go ne go ketikiwa dingwaga di le 100 tsa go phasaladiwa ga buka e Mhudi e kwadilweng ke motho o ne a rata Setswana, mme mokete o sa ame Motswana ka gore buka eo ga e kwadilwe ka Seesemane. Ke nngwe ya dilo tse ne ka kopa gore wa itse ga re lwe le motho a kwadile ka Seesemane, mme go busulanyana gore motho a berekele ko nageng mme fa ga bo a sa jewe sepe. Jaanong e nna gore buka ke ya itumile ko mafatsheng a mangwe e bua ka rona e bua ka a re se Mhudi e bua ka ntwa ya lefatshe e bua ka bokgoba ba nako eo e bua ka go tlosiwa mo gaeno ka tšhoba e bua ka history nngwe e re e tlhokang mo matshelong a rona e bua le rona e bua ka ga rona e kwadilwe ke mo ga rona mme e ka puo ya esedi re be re re buka ye e tshwanetse go boela ga jaaka kgomo e ka nageng e be e phetsolela gae ise e bonale re be re re ga re e fetolele re a e phetsolela ke goreng gore re je bothakga jwa baga rona jo bo jewang ke Maesimane rona re sa boje re be re kore re busetsa Mhudi gae ka go ikwala ka ga bona. Ke gopola mo nakong nngwe ya dingwaga tsone tsa fa puso e tsena fa Setswana dipuo tsa South Africa di simolola di jela ko tlase le bakwadi ba se tlhole ba kwala monna mongwe wa lekgwanthare ke le sa fetole le Harry Potter wa itse Harry Potter ke re mo kakala ke tselo le batho ba go taung ba Harry Potter ke jaanong ke re Harry Potter ke gone se mme na se Dr. Motshepana a se bua sa gore go ikagiwanya ka Seesemane jaanong a tseela gore fa re tla re na le dikwalo re be re fetoletse Harry Potter ka re na le bakwadi ba rona bo Chinua Achebe ba teng bo SPM Phatlele dikwalo tsa bone di bua ka rona ke ka mo re ne ra fetolelang ba re ke nne Things Fall Apart mo Setswaneng bogologolonyana jaanong o a gore a nte ke tsa yone Things Fall Apart a wa itse gore ga ke dumele gore le gone jaanong e sa bolo go bola dingwaga di ka nna 17 tse di fetileng ga e yo ka puo ya gabo Achebe ya Seibo e buisiwa ko England mme mo Maibong ga e buisiwe jaanong re be re go phetsolela sa ntlha go oketsa dikwalo tsa rona ka ditalente tsa baga rona tse di ntseng di phirimeditswe ke go kwalwa ka Seesemane di nna mo nageng ke yone go gore di phetsolele gae. Sa bobedi ke goreng dilo tse ba di kwalang tseo ke di raya rona di sentse di tshikinye rona megopolo e seng batho ba ko England ke yone mosola o motona wa go phetsolela ga ke itse gore a bagaetsho ba tlhaloganya ntlha e ya phetsolelo fa o e farologanya le phetolelo fa o fetolela drama ya ga Shakespeare go teng Comedy of Errors o e bitsa diphosophoso ga o phetsolele o a fetolela akere
mme fa o tsaya drama ya ga Zakes Mda o e busetsa mo puong ya seAfrika e kwedilo ka Seesimane ke wa phetsolela o e busetsa mo go beng gae ke nte ke rialo re tla araba dipotso re sa bata mokae o ka ba lefa nka ba a ntlatsa go feta ka gore ke ane ke tlogela dintlha tse dingwe tsa botlhokwa. Ke leboga thata Prof. Mme Mamokapilo ke bona fela metsotso e le mena kgaitsedi ke 4 minutes. Ke a leboga Prof, ke a leboga re Mokakale. Prof o buile go tlala seatla bile sentlentle ke ene ba tshwareng kgang e ya go phetsolela. Teng ko Solplaki re Mokai ke ene o e leng gore ke motsamaisi kana ke ene moeteledipele wa go leka gore dikwalo tsa rona di phesolelwe mo puong ya rona mo Setswaneng ka ntlha ya gore Ngaka Molwele o santse a tshwaragane le buka ya ga Ellen Khuzwayo ya Call Me Woman e ne le gore e kwadilwe ka Sekgowa o e isa ko Setswaneng. Palesa o ntse o dira ya ga Mohudi o ikwalela a iphesolela ko Setswaneng le Rekgowe go na le e a e dirileng ga ke a fitlhelela leina la teng gore ene o ne a tshwaragane le buka e feng ya Sekgowa e leng gore o e phesoletse ko Setswaneng. Mme ke tsa gore go ka thusa go ka godisa puo ya rona go ka bona re bona puo ya rona e gola e atlega le yone e dirisiwa e tlhagelela ka magetla ka ke buile gore re kgone gore re ya ka Prof a bua gore dilo tse di bua le rona di bua ka ga rona ka jalo go matshwanedi gore ka tota di ka phesolelwa mo Setswaneng ra kgona go itumelela go buisa ka puo ya rona ya Setswana ra ikgantsha ka yone ra kgona gore re aroganye kitso e re nang le yone ewa le ba ga rona le bana ba rona le ba masika ka ntlha gore maloba jaana ne re le ko re thusa ba correctional service mo Kimberley ko tswelelopele ba buisa ba mo go Funda Mzansi bana ba kokwanya ba e leng gore ke dithakga mo go buiseng le mo go tlhagiseng buka go sobokanya buka e ne ba e buisa ke ba Setswana ne ba buisa a ke lorato ga se lorato hela ka mokgwa o ba ne ba sobokanya ba tlhagisa dintlha ka teng gore lekwalo le lwa reng re feleditse re setse re itse gore ga se lorato e bua ka gaeng gore ga te motsamai o irileng o tswa go jiwa ke basadi ba ko ke lebetse lefelo mo ana ba rekela matlo a irang ene e le monate wa lerato o bona gore ba tshwarwa ba le ba rata puo ya bone e ba kgatlhile ba kgona go itlhagisetsa le go fana ka yone mo bathong ba bangwe ke a leboga rra. Kgaitsedi ke lebogile thata e seng go le gonnyane ke lebogile thata tota ntlha e re sa tswang go tsena mo go yone eo ya bofelo e ne re tlisa kwa bokhutlong jwa dipotso tsa rona buka eo ne o bua ka yone kgaitsedi ke wena mme Mamokapilo ke Taung Wells ya ga Martin Koboekae ke yone e seng e fedile project ya teng e setseng tse o itse ka ke bua le wena yana mme go na le nngwe ke nagana gore Prof sentse a tshwaragane le yone le ene kwa leng teng ya ga mme Ngaka Lesego Malepe phetsolelo e ntse ka mokgontseng jalo e re thusa thata gone jaaka Prof sa tswa go tlhalosa fo gore e oketsa palo ya dikwalo tsa rona tse re nang le tsone tota le diteng tsa rona tsa dikwalo tsa rona tse re nang le tsone diteng tseo di kgona go nna
re kgona go nna le diteng tse di utlwalang sentle thata ebile di emetse puo ya rona ya Setswana. Jaanong mokgwa o wa phetolelo o re thusa thata gore re kgone go nna le dikwalo tse dintsi thata tse re nang le tsone mo puong ya rona ya Setswana ka gore ke go di oketsa, mme ga re di oketsa ka mokgwa o ntseng jalo ga re di tsa re di buisa kwa dikolong kwa babuising re kgona go tlhotlheletsa babuisi sentle gore ba kgone ba buise ka ntleng ya gore dikwalo di gone tse di ka buisiwang. Re kgona go bua le batsadi kwa dikolong gore ke ra baruta bana kwa dikolong gore ba tlhotlheletse bana go buisa le ka nako e seng ya sekolo, ka nako fela o le ko gae fela ngwana a le ko gae fela a santse a feditse ka tiro ya sekolo a ba tsaya tiro ele ya sekolo ele a tsaya buka ya sekolo a ke a tla go buisa. E re ke tse sebaka se ke tlolele ko modiri mmogo le nna Rre Kabelo Nosi ke tlile go mo fa tšhono ya gore a tle go tsena fa a tle go re kgoeletsa ya dipotso le dikarabo tse di ka tswang di le teng, mme e re ke Rre Nosi ke mo reye kere fa e le gore o ka fitlhela a tlhaela ka dipotso le dikarabo ke dikile go tobetsa fa tokofale ke bona ke sena dipotso le dikarabo tse dintsi le gale e re ke tlogele eo ke tlogele Rre Kabelo Nosi no o tla bona gore o tla ikgwetsa ka mokgontseng jang e re ke busetse marapo ko go wena nkgonne ke go fe marapo ka mokgontseng jalo, mme e re fa o ka feta wa lemoga gore o ka re o tla nna le bothata o kana wa boela fela ka fa go bone ka fale ka fo bagaroneng gore ba kgone go latlhela kgarologonyana. Ke a leboga Kabelo. Ke a leboga haholo Rre Mokakale. Ka lebitso ke a dumedisa, ka lebitso ke nna Kabelo Nosi, ke nna morupelli wa puo ya Sesotho University-ing ena ya Bokone Bophirima. Se ke tlositse mosebetsi wa ka o batla le bonolo hanyane fela ke sa tsebe hore na ha re no lahlana ka puo ba ne ke tlo bua puo ya Sesotho fela ke tla leka hore e nne re leke ho utlwana ho ya pele. Mosebetsi wa ka o batla le bonolo fela ke wa dipotso ho dikarabo tse leng mohlomong panelists tsa rona di ile di a fana ka tsona e leng mohlomong ke fumane hore di batla di le interesting haholo ho puo tsa rona tsa Maafrika. Potso ya pele ke batla ho e lebisa ho Mme Boni e ne e bua ka di-policy tsa rona hore di-policy tsa rona di fana ka di a thusa ho ntshetsa dipuo tsa rona pele tsa Maafrika. Professor Ola ya raba ka hore ke nnete di-policy tsa rona di teng ebile di ntshetsa dipuo tsa rona tsa Maafrika pele, fela bothata ke ho kenya tshebetsong ha di-policy tseo. Ola e bua ke le ka e note mona a re ke tiragatso ka mantswe a mang, ha hona tiragatso ya ho kenya dipuo tsa rona tsa ho kenya di-policy tsa rona tshebetsong. Ke batla fela ho botsa Mme Boni hore na ke sefe se ka etswang ho ntshetsa kore ke sefe se ka etswang hore di-policy tsa rona tse re nang le tsona di ntshetse dipuo tsa rona pele tsa Maafrika hore mohlomong e be dipuo tse leng hore di a sebediswa ebile ha di shwe. Ke a leboha Mme Boni. Ke a leboga Kabelo, ke lebogile thata. Nna ke tsaya gore e ka re re le Batswana kana re le batho ba bantsho ba dipuo tse di farologaneng e ka re re ka tshwarana ka diatla ra tshegetsana ra emelana mo di-policing tse ka ntlha gore mo go gongwe o fitlhela e le gore e ka re Batswana ba tla bo ba emetse kwa, Basotho ba le kwa, Maxhosa a le ka kwa, re sa tshwaragane re sa kopanela ka ntlha gore Motswana re kgetsi ya tsie ya tshwaraganelo. Ga re ka lwa re le mmogo ra pateletsa di-university gore mo di-policing tse ba di kwalang tse dipuo tsa rona ka tota di diragadiwe e se ka nna selo se se tlhagelelang mo pampiring fela yaka rona gone anong re ntse re lwa le ko Solplaatje go na le baithuti ba rona ba mo kgatong ya boraro ba dira ngwaga wa boraro mme ba neilwe Setswana ene ga ba ise ba ke ba tsamaye ba dire Setswana gope ke ba bang ke Bapedi ba bang ke Basotho yaka Mme Queen ena a buile gore e ka re ka pateletsa gore
moithuti a nne le maduo a le 60 go ya ko go 70 ka ntlha gore ba tsentswe e le gore ga go ba go dira fal mme la ile fale ewa ke ka Setswana e batla motho e leng gore o na le morago la puo ya Setswana yana ha re ka tshwaraganela ntlha e kabelo ke itha ke re ba di university be ka re utlwa le ba higher institute ba dithuto tse dikgolwane ba ka re tlwaela tsebe ba utlwa selelo sa rona mme ra ema le ka dinao rona ra lwa ka gotlhe gore ka tota dilo tse di kwadilweng di tsenngwe mo tirisong re kgone go di diragatsa e se ka nna sepeela se se kwadilweng re bone maungo a teng go nne le kgolo go nne le kagego mo go tse tsotlhe ke a leboga tlhe ke lebohile haholo hle mme bone ke nana e utlwahetse hore se hloka gore se etsahale go re tshwarane re le maAfrika ska ra ba bang ba hulela kwanana ba hulela kwana re leke go lwana ntwena kaofela re le kaofela putso ya ka e bobedi ke batla ho ilebisa ho Prof Shole Prof Shole putso ya rona ya pele ne itse e bua ka ntshetsepele ya dipuo tsa maAfrika e shebile from lehlakore la policy fela potso ke batla ho ibotsa wena ho tswa ho karabo ya hao o le wa hlalosa ka taba ya hore mohlomong lebaka baka ho bana dipuo tsa rona ntse di le morao ke taba ya history bileng teng re shebile puso ya colonialism re shebile le puso ya apartheid ke batla ho botsa Prof Shole hore o nahana hore puso ya colonialism le apartheid ntse di bapala karolo le nakong ya demokrasi ya hore dipuo tsa rona se ka di ntshetswa pele o nahana hore colonialism le apartheid ntse di bapala karolo hore se ka ra iphumana dipuo tsa rona tsa maAfrika di tswela but so sa ntlha ke a gana wa itse ra itse apartheid e santse le teng fa le mo matshelong a rona e santse e bonala le mathata a re a ntseng ka nako ya bokoloniale a santse a le teng fa le fela ba go tla mo dikwalong tsa rona ke ba molato mo pusong e ntšha jaaka ke tlhalositse go tshimologong fela ba ne ba tlogile ba ntse ba bolela gore jaanong re tlile re ba puso e ntšhwa dio tse tsa go tlholo go nte go te Ditswana Disotho Dizulu ding tse ne di re busetsa morago ba ne ba na le mokgwa o ke gore go tlogile go ntse go koafadiwa dipuo tsa rona go te gore re nne maAfrika a kopaneng re dirise Seesemane sa bobedi ke gore fa go sena go nna le tsone di-policy tse di rotloetsang ebile di rata kgolo ya dipuo tsa rona mo ba diragatsing ba di-policy tse go ne ga nna le bokebekwa bo bontsinyana mo e leng goreng a re santlha makgotla a neng a ntse a le teng a re mo ke tla bua ka Bophuthatswana le KwaZulu-Natal a neng a tlhokomela gore dikwalo di ya go di tshwanetseng go ya teng go tsewa dikwalo tse di tshwanetseng makgotla ao a ne a kgapelwa botlhoko jaaka o ka reng batho ba bantšhwa ba ba tlileng ba re makgotla ana a iletsa gore re se ka ra ja rotlhe ba ke ba le nosi ba tseela gore makgotla ana a ja be ba phaila le go toko gote molo mongwe a kgone go ka mo wa ka tlhama wa ga ke ba lobedi ba bone ka mane tlaladitse dilo tse ne di tsweletsa thuto ba di bitsa dilo tsa Bophuthatswana tsa di-Bantustan jalo ba be ba ngotla le seriti sa dipuo tse boemong jwa gore ka berile ka nako ya bone re be re tsholetsega le go feta kore a re ne tshwanetse gore ka puso e ntšhwa o bo bona Buru le Maesimane ba ba mo lefatsheng la rona ba ithuta Setswana go sena gore ba ka ya ko kae jaanong ke di supang go gola
go gola le go fetoga go ntle jaanong nna nkare bo koloniale bo teng go gongwe apartheid sa ntse e tlhagalla go gongwe mme mo lebakeng le la goreng a ke dilo tseo di santseng di re pokela di koafatsa bokwadi le ke a gana ke ja go se tlo gore dibuka di ba tsona ba na le kganyere nama ya di aina ke gore ga go lebelelwe boleng jwa dikwalo le mosola wa go ruta dikwalo mo dikolong fa go tlhophiwa dikwalo go tlhophiwa fela gore go jisiwe mongwe a kere gore ke karabo ya me ka bokhutshwane ntate ke a leboha haholo fela Prof Shole ke nana gore e utlwahetse ke nana re fetele potsong ya bobedi ke na le potso tse pedi le potsong ya bobedi ke tlo qala ka wena Prof Shole ke batla ho utlwa hore potso ya rona bobedi e ne bua ka creative text e bolela hore mohlomong ha ona bangodi ba le hore mohlomong ba tla ka ntho tse ntjha dipuong tsa rona tsa Maafrika e le hore Prof Shole bothata ke taba ya hore mohlomong ha ona mmaraka kapo market wa go bangodi ba ye dipuong tsa rona tsa South Africa hobane hangata like o hlalositse hore bangodi bana ba nkampa ba ngola dipuo tsa Senyesemane ba ngole ka Senyesemane e ntse le Motswana ntse le Mosotho fela a ngole ka Senyesemane e le go bothata ke taba hore mohlomong ha ba bone hore ba ka hona le mmaraka kapo ho ngoleng ka puo tsa South Africa hobane bonnete bophelo bo phela matsatsing a jwale ke hore ha o ngolla mohlomong o tsebe ho ba le lekeno qetellong o tsebe ho ba le income e itseng qetellong e le hore mohlomong bangodi ba bona hore mohlomong ba ngole Senyesemane dan ho ngola Sesotho ho ngola Setswana bitso la market. Prof Shole ke o ne kgaogile ko tshimologong kwana ke eng batho ba sa buise batho ba kwala ka Senyesemane e ne kgaogile ko tshimologong kwana okay ntshwarele ne ke batla ho utlwa hore le ba hobane re sena bangodi ba ngolang ka Setswana kapo ka Sesotho ke e le gore le baka ke market wa hore mohlomong ha ba ngola ka Setswana le Sesotho ha ono ba le lekeno qetellong kapo ke taba ya hore ha ona market ho hang dipuo ha re ngola dipuo tsa Sesotho kapo Setswana jwalo ka ho hlalositse hore hona le Batswana hona le Basotho le gore ba ngola ka Senyesemane e ntse le Batswana le Basotho hobane Senyesemane hona le market le gore mohlomong kana wa ba le lekeno fela dipuong tsa rona tsa Maafrika ha ona lekeno ho ha e le gore mohlomong o nahana hore ke engwe ya dintho tse le go di bapala karolo haholo tsena tsena gore bona ha re na le babuisi ha ona re ka be re se mata e dirise dikwalo tsa rona babuisi ba fela gare buisi se sengwe dumela gore o palla a ba e kwala gape kgotsa le buka ka sese a ba e busetsa gore o ka nna ba badiwa ke bagaeno a ba badiwa ke batho ba boditšhabatšhaba mme seo se se tona ke gone goreng babuisi mo ntleng ya goreng mo thelebišeneng pele no go na le dinyana ke tsele monna diatla di le ebile mopheme e botokanyana
ne ya bora ikhwane di ko tlasenyana ka maemo mara gona yang jaana go kwadiwa ditrama tse di farologaneng tse dintsintsi tse batho ba di ga di tshabe go bua di bua ka sengwe jaanong go na le bothata ba goreng batho ba setse ba fetse wa bona ba tseela gore ga mo tsa le banyana tsa basimane le banyana wa go ba se tseela gore go di tsona ne di tsewa ka teng ka nako ya apartheid mme ke tseela phuthulogo e teng gore kana bothata ke gore tse dingwe fa o di kwadile ga gore di ka dirisiwa go dikolong ka gore ke tsa ba jaanong go gabedi bothata ke gone go golafala go ga goreng ga o kwala ka mme gape le fa o kwala ka Seesimane go a kgonega gore o buka ya gago le mo Sesothong e nne teng mo Setswaneng e nne teng mme sa bofelofelo se re tlo nne re se bua gangwe le gape gore batho ba rona ka bobone ga ba rate go buisa teng fela foo ke tle go ka nna le patlisiso le mo di e batho ba buang gore re tle re ba sokole kore fela ja ba di ke go ke a leboha prof ya utlwahetse potso ya ka ya bobedi ke batla go e lebisa ho mme Boni re shebane le potso ya rona ya bobedi ya ntse re le mona mabaka a gore se ka ba le bangodi ba hlaelang dipuong tsa rona tsa South Africa e le gore mme Boni o nahana hore ke taba ya hore bangodi ba hlaelang hona jwale ha ba ngole ka dintho tse le go mohlomong ke di a etsahala maphelong le go ra phelo gona jwale re tlo shebana le bangodi ba gale ba ne ba ngola ka bophelo ba gale jwalo ka prof Shola a hlalositse hore bangodi ha ba phuthuluwe ho ngola ka dipolotiki ka puo tsa rona tsa Setswana ka puo tsa Sesotho ha ba kgone ho ngola ka economy ya naha ba ngola ka Setswana ka bo e le gore bothata ke taba ya hore bangodi ba matsatsing a kajeno ha ba ngole ka dintho tse le go mohlomong di ama bophelo ba kajeno. Ke a leboga gongwe go na le mo ne ke buile teng ka re bakwadi ba gompieno ba kgona go kwala ka sengwe le sengwe ba lebisitse mo botshelong bo re botshelang ka kakaretso ha ne ke dira sekao ke re ke buisitse buka ya ga Rekgatea ya Leba Seipone mo go yone e bua ka ditiragalo gore motswa Gauteng ke mosimane o e leng gore wa bona gore batsadi ba tlhakane ragwe ke lekgoanyane mmagwe ke motho montsho ka jalo tshobotsi ya ngwana e itlhagisa ya ipontsha gore ke ga se Motswana mme ebile ga wa kgethololwa le mo a leng teng e le dilo tse di diregang ka jalo bakwadi ba rona teng tse re di bonang tse di diragalang ba kgalema ba kgala ya ka ke bua le ka buka e ne ke re ba tshwarwa bana ba bua ka ba e buisa ya ga se lerato ka jalo ba na le tšhono ewa ba kwala dilo tse e leng gore ke tsone ka tota tse re di bonang tse re di tlhaloganyang tse di leng teng tse di diregang ka ntlha gore mo go gong dikwalo tse dingwe tsa bogologolo di bua re bua ka sekgwa go buiwa ka diphologolo tse di farologaneng tsa ko nageng tse dingwe o tshwanetse o ipopele mo tlhaloganyeng ya gago gore ka mokgwa
phologolo e tlhalosiwang ka teng o bo kgona go ipopela setshwantsho seo o se o bo tsamaya o se bone o e bone phologolo eo mme tse tsa gompieno bana ba gompieno ba kgona go ka bona dilo tse go buiwang ka tsone ba kgalengwa ka tsone tse ba di dirang ka jalo ke re nna ke akanya gore le fa profare mo go gongwe re na le letshabo leo la gore ra segoga re tshwantse re ba kwale ka polotiki o tshaba gore yo ba tloga ba lebelela gore o kwala ka bomang o bua ka bomang thata wa reng ka polotiki ya teng mme nna ke lemogile gore ba na le tšhono eo ya gore ba tlhagise ba kwale ka dilo tse di diregang ke a leboga Clara ke a leboga haholo fela mme bone ke batla fela re nke potso ya rona ya go qetela professional ke nana o mohlomong ka kgona hore arabela yona potso ya rona ya go qetela tlo shebana le potso ya boraro ne re ya araba ya boraro e tlo shebana le taba tsa market le ho rekiswa jolo jalo hobane re sena dibuka tsa Sesotho re sena dibuka tsa Setswana mabenkeleng a maholo a dibuka jwalo ka Exclusive Books jwalo ka Van Skyke ha o kena mono ha se hangata mo tla kopana le buka e buang ka dipuo tsa Seafrika e le mohlomong ke taba ya hore ke content ya teng kapo ke taba ya hore mohlomong di mabenkele a maholo ha bone a ka kgona ho rekisa dibuka tsa dipuo tsa Maafrika bitso la hore ba tseba ha di tlo reka ho hang e le go mohlomong kapo ke content e le go mohlomong ya rekiswa mono kapo ke taba hore ba tseba ha ona market ho hang hobane re sa di fumane mabenkeleng a maholo jwalo a tshwana le bo Van Skyke le bo Exclusive Books kore Exclusive Books sa ntlha ga ba gane gore ba tseye buka ka baka la gore go dilo mme so se se tona ke gore fa ba tsaya buka eo gore e tla rekiwa akere jaaka dibuka tse dingwe tse di teng mo gopole gore mo ba bang dibuka teng phatlhango le nngwe ba nang le yone ba tsenya buka e tla tsenyang madi akere e se gore go sa kgathaletse gore go dilegile ka buka e feng jaanong gantsi dibuka tse ba kileng ba leka koo santlha mo Exclusive Books le go ke mona e go dila ba tsenya go di royalty buka ga go e tsentse 5,000 go fa 500 re rekile ka madi a dithala re tla rekiwa ga ya rekiwa ka mafoko a mangwe go na le goreng gone re tabe le fa e buisiwa go tsena go tle nnye thata e le goreng ka mo o sentla ga o ba bušetse sepe o le motswananyana le bone ga o bušetse sepe o le motswananyana ga buka go etla ba go nya ga o sa le ka ya ke bothata ba kgwebo akere kgwebo e tla go boelwa mme bothata ba rona ke bobui ke tse kaofela Batswana batho ba Afrika Borwa e seng maishmane a itirile maishmane go tota ya Batswana go Exclusive Books mme bothata ke mo o tla e utlwala professional no ya utlwahala haholo wa tseba ne re hloka nako mohlomong re ke re leke ho teba ka ditaba tsena re utlwe na mohlomong bothata bo ka tswa bollo kae jwale nako ha ya ema ka lehlakore la rona ke a leboga ka dikarabo tse re di fumaneng ho tswa ho lona ke lebohile haholo fela ke tlo neletsa
marapo ho mosebetsi mmoho le nna ntate Karabo Mangwakia ke yena a tlong ka ditshwalo tsa ho qetela ho tswa ho di-panelist tsa rona. Ke lebohile haholo fela ntate Karabo. Rekabelo Eya ne ke reela ke latlhelela gore re bone le ko Gauteng le ko KwaZulu-Natal ha no go fisiwa ba tsa dilwana gate tsa dibuka ga ba fisa batho ba bantsho ga ba fisa mabenkele a dibuka. Ke a leboga. Thank you ke a leboga ma. Prof o bula mic fela le camera. Thank you ke a leboga. Ke leboga thata Floyd, ke leboga thata Batswana, ke re tsena go ke le dumedise. Tiro ya me fela e ke ifileng fela ke nye fela ya go tla go lebella kgotsa go kopa baeng ba rona go tla go garela ka ditshwelo tsa bone tsa bofelo. Morago ga gore re nne le dipuisano tse dintle tse di rokotsang mathe, tse di itumedisang, tse di nang le dipoelo tse dintle tse ya go eletsa go kopa baeng ba rona gore ba tle ba nne le tshwaelo ya bofelo malebana le se ba ntseng ba re tlhatlhelela ka sone. Ke go kopa go simolola ka Mmaarona Mokapilo, a sobokanye go gotlhe fela gore ka gongwe way forward e ka nna e nnaeng di ka tlenegiso le tshwaelo ya bofelo ka kakaretso gore tota ke eng se re ka se dirang go ya ko pele. Ya go eletsa gore ke simolole ka Mmaarona Mokapilo. Ke leboga thata. Ke lebogile thata rra. Ke lebogetse tšhono e re filweng gore gompieno re be re kgona go bua re ntsha se se mo sehubeng, re bua ka puo ya rona, re bua re phuthulogile re sa tshosetswe ke sepe. Mme ke rata gore ke lebogile le ka dipotso tse di bueditsweng ke tse di le maleba, di tlhokega gore re go le matshwanedi gore re tsene mo go tsone ka ntlha gore puo ya rona ke entle, ke e leng gore e ya re tlhagisa, e kgona gore re ikitse, re itlhaloganye, re ithate, re somarele, re bone e gola. E ka re ke ke buile ke sentse ke ipua kgatsu ra ke re e ka re rona re le batho ba bantsho botlhe ba dipuo tse di farologaneng e ka re ka tshwaraganela kgetsie ra nna sopo sengwe, ra nna ngata e le nngwe, ra kgona go lwa re le rona batho ba bantsho, e le Basotho, e le Bapedi, Mavenda, botlhe, Mazulu, Maxhosa, ra tshwaragana ra nna seopo sengwe, ra kgona go bona dipuo tsa rona di gola jaaka tsa batho ba bangwe ka ntlha gore ba ma-Africans a o ba lebelela ga ba salele ko morago. Ba na le dithutano ngwaga o fetileng teng ko yunibesithing ya Sol Plaatje. Tiragatso ya bone e ne le ntle thata ebile borrakgwebo ba thusa rona re na le gore re nne le mathata gore matlole re tla bona kae yaka ne ke re le ha re ka dira dikgaisano go raya gore re santse re tla go lebelela gore re tla thuso e bomang borrakgwebo ba ka re tswa thuso. Ka jalo re santse re na le selelo seo sa gore mo Afrika tlhe motho montsho a ke re tshwaraganeng, a ke re nne seopo sengwe, a dipuo tse tsa rona re di dibele, re di ele tlhoko, re bone di gola le tsone yaka dipuo tsa batho ba bangwe, re se itetle go bolelelwa gore ga gona madi, dipuo tsa rona di tlhoka madi a mantsi gore di fetolelwe kana go irweng, re di bone di tswelela pele, re nne le lorato, re gwetlhe bana ba rona
le batsadi ka kakaretso gore go nne le lorato leo la go buisa puo ya rona ka ntlha gore le mo go gongwe le mo mafaratlhatlheng mo ga o kaka mo go gongwe batho ba bangwe o kaka wa bona motho a kwala ka Setswana ba kwala ka Sekgowa ebile ba go makalela wena o kwadile ka Setswana gore kante o iriang go a reng ka wena mathata a gago keng ha re ka tswelela pele ka go tlotlomatsa le go rotloetsana gore re tshwaragane re kgone go dira mmogo re kgone go lwantwa e molemo ya gore dipuo tsa rona ka tota di ska ba di a nyelela ka ntlha gore go na le go buiwa puo ya gore dipuo tsa rona di a nyelela ha re ka ka ra iletla ewa Setswana Sesotho le dipuo tse dingwe ha re ka ka ra letla gore di nyelele re santse re le teng mo botshelong bakwadi ba rona ba santse ba le teng a re rate puo tsa rona mme re se tlhoe sa gaope re tsweletse gore re nne seoposengwe re bone dikwalo tsa rona dibuka tse di kwalwang baphasalatsi re ba gwetle gore a ke ba re tswe thuso le babuisi re thuse gore bana ko dikolong ba nne le lerato leo la go buisa ba tswe mo mafaratlhatlheng ela ya ka rona bagolo batsadi le rona re wetse mo selong se sa bo tsaptsapo ke utlwile ngaka Dolly a bua ka tsaptsapo gore le rona re wetse moo a ke re boele ko morago re ipele le go ithata le go tlotlomatsa le go rata puo ya rona ke a leboga rra ke leboga go menagane Mmaetsho o buile go tlala seatla ke leboga thata tota a ke tse nako ke laletse Prof Shole go tla gore kgadikgaba a ntshela gagwe la motlapitsong ka tshwaelo ya gagwe ya bofelo Prof ke a leboga Raetsho ke ne ke batla go latlhela sengwenyana yana ne ke paletswe ke go se bua se nkgakile gore mo lebakeng le la phetsolelo gone yana re setse re ja maungo a phetsolelo ka gore bukanyeng ya ga ke tuelo ga butlelo ka ga bone e ne e kwelwe ka Seesimane go te sarcophagus yaanong e be phetsolelwa mo Setswaneng e bidiwa tshikafae ya baneng ebile e setse e dirisiwa kwa yunibesiting ya rona ya ga Saul Plaatje ke gore dilo tse dingwe di batla di diragadiwa di be go bona ka gore o itse ka Sevenda ba na le puo ba re molomo o na ndala gore molomo o latsa letlala ke tla nne chaba mme go sa dire sepe ka dilo tse re di buang tseo jaanong mo go se sengwe ke gore nna ne ke rata go raya barutabana ba Setswana le batlhatlheledi ba di-university re bona matsapa a lona jaaka le fa le ntse le ngongorega jaana gore dilo ga di tsamaye sentle re a bona la le ka nna ne re ra le bona ra le rotloetswa ke kopa gore le se ke la latla barutabana ba go dikolong bontshang gore dikolo tse di tsenang mo dikolong tseo tse dingwe ga ke itse gore ke reng ka gore di tshegisa mo tshegiso o seng monate gore o tshega mare o ntse o sula ba lora kana dilo tse di diriwa ka bana ba rona tse jaanong re a le bona ke rata go raya le bakwadi ba ka kwano ba ba leng teng bo Sabatamokae bo Kgatea bo Maitsapo bo Kgafela Sethunya le bo mme ba ba kwalang gore jaanong le seke la kgobega marapo tswelelang fela jalo go tla nako e dio tse dingwe tse di tla rarabologang ke bongwe wa dilo tse di tshwanetseng go rarabologa ke ntlha ya bokwa jwa bobuisi o ka re go ka simololwa patlisiso jaaka ke boletse se fela yunibesithi le mo dikgasong mo dikuranteng go batlisiwe gore ke batswana ba jiwa ke eng ba sa buisi ba kgalemilwe ke ngaka efe gore ga la ka buisa loswa
ko gore dipatlisiso tseo di be di tsamaelane le letsholo jaaka mongwe a ntse a boletse gore matsholo a tla akaretsang dikgaisano. Mme wa itse dilo tse dingwe tota-tota ga o tshwanela ke go di pateletsa motho ka go mo fa sebitse jalo mo ka dikgaisano kapo o mo tlhaba le maola gore ke engwe tota-tota Motswana o na le boboko wa buisa dikwalo tsa batho ba bangwe o kare re ka dira sengwe ka ntlha eng. Yaanong ntlha e nngwe ya bofelo ke yone ya goreng ya ne e buiwa ke le nna ke batla ke e gatisetsa ya goreng ba dipuo tsotlhe tsa batho ba bantsho re tshwere mathata a le mangwe re kile ra wela dingalo tse di tshwanang mo nakong e e fetileng, mme fa re kopane re ntse re kopana jalo re tshwaragana jalo bokete ba rona bo a kere Batswana ba re moruto wa oesi ga o wele ga o tshosi, mme jaanong ga re ka ra nna fo seemeng ra re tšho re le bantsinyana go tla nna le noka e leng gore o tla tsena go ga yone e tla mo tsaya. Wa bona selo se sengwe se tsamaelana le phetolelo ke se ne se buiwa ke re Kiongo a re se sengwe ke gore ko ra gona le buka ya Sezulu ke e fetolele mo Setswaneng, fa gona le buka ya Sešwana ke e fetolele mo Setswaneng, Bašwana ba tse ya Setswana ba e fetolele ke gore re thusane gore re atise babuisi ba dikwalo tsa rona. Mme se sa bofelo ke gore letšaba le se ka nna la kgwedi ya Lwetse ga re tloga foo go lebalwa go emelwa ngwaga o tlang gape. Ke ra leboga barulaganyi ba kgannye le ba ntseng ba tsenya ditshwaelo jalo ra di bona re nna le tsholofelo ya gore ntwa e ga e fele, mme ebile mongwe ene yo o re emeng fo pele o lela. Alright, ke a leboga Prof. Ka ntlha ya maikarabelo a ke a neetsweng a gore ke tswalele ke tlile go dira fela jalo nteklelang bagaetsho ke lo lebogeng ka go tsaya nako e go tla go tsenela kopano e le rona. Ke nnete re akotse go le gontsi, re ithutile go le gontsi, re tlhatlheletswe go le gontsi, ka jalo matsapa a lona a go tsaya nako ya lona ya go tla go nna karolo ya kopano e a ka se tsamaye fela a sa nothisiwa. Ditshwaelo tsa rona, dikakgelo tsa rona ke di lebogela thata bagaetsho. Go na le dintlha dingwe tse ke di notileng ga dibui tsa rona ntse di tsweletse ka go bua. Dintlha di tshwana le gore re na le di-policy mme ga di tsenngwe tirisong, ke maikarabelo a rona re le bantsho gore re netefatse gore di tsenya tirisong. Dintlha di tshwana le boitlhamedi gore ga se gore ga rena boitlhamedi mo dipuong tsa rona, boitlhamedi bo gona mme fela ke ka gore ga rena babuisi. Jaanong ga pitsa ya pelo e sena dijo go a go tshwana fela le fela. By the virtue of powers that are vested upon me, ke kopa go tsaya marapo a ke re ke a lo leboga bagaetsho nna le maitiso kgotsa maitseboa a itumedisang. Thank you very much bagaetsho le di-colleague tse tsotlhe baeng ba rona botlhe. Ke bone re na le batho ba media fa bo Tshepiso Sesenyi ba gone batho ba go parlamenteng gotlhe fela bagaetsho. Ke tsaya nako e go lo leboga go nna le rona mo nakong ya gompieno. Ke a leboga.